Buenas tardes, les presentamos en nuestro segundo video indicaciones para estimular a un niño o niña de 7 meses a 1 año, para la cual el niño a esta edad le gusta dejar caer juguetes, buscar sonidos con la mirada. Es por esto que buscamos distintos juguetes que estimulen sonidos y sean manipulables, como lo son peluches y sonajeras, que puedan llamar su atención. Le daremos a conocer algunas indicaciones para trabajar con estos materiales. Haga sonar un juguete en distintas direcciones para que las perciba y las tome. Poner en sus manos las sonajeras para que interactúe con ellas. Pedirles que las haga sonar.